Si Jeremy dohot anak ni bulada. Iyango na sa halion, kumira madiuri di opung cari tanah. Dan pukul 7 dunga sidung na sidamangan. Ay pukul 1 nga onom nakki, nunga mura amar sial kato. PRP nunga hipas di pasidung PRP nunga hipas di pasidung asa boy siuli dot di boto na duai rade humaliang opung. Ulau di dapur mangurupi inang pe nunga sae. Dohot ma amang dohot inang hudul manangion carita ni opung. Olak ni dia na bodari manukun opung. Satu naro pangusi siat tarutung. Dia lusi sia-sian. Daong nunga di batu huta di patakas yuli. Ido tahe nunga di bosi Jeremy dok natogasna masuk tu huta di na opung. Saonari taringok tu si Jeremy ma na huain gabe ale-aleku. Adong jabu di kapala hapung na met-met. Sugut di pudi ni jabu bolon. Luang doi sa lelengon. Somalna bahul-bahul bolon ingana ni eme do di bahen isi di masa gotilon. Jabu ima di lion lau ingana ni si Jeremy dohot na torasna. Si panganon dot aka haperluan siapari. Nunga sian dia tungsian asia sini pahuta ima maksori-sorin. Akup ni si Jeremy dohot na toras na pe. Atong maserigas do mangalion roha dohot gogo mangurupi nasida di huta nang di balian. Pature lobu ni babi tarup na tiris. Magigis duhut di alaman ni huta marorot dak danak satu paridion horbo. Nunga saminggu nasida di si Jeremy pe. Si Jeremy pe nunga dohot gawe pakarap. Kumijang jala bolot do pamatang ni si Cek-Cek. Alai panatap ni mata ni si Jeremy masai tajam. Hira naso adong biar na. Suara na pe sanggam begion. Gabe dang adong nasida na barani paliason. Porman singal hurut satun tuaka na tumua serep rohana jalan yang muse tangan na mangurupi ise petaho di putai. Pito hatok ma atong lomo roha ni nasa hutai di bana dak danak dohot na tua-tua. HP ia dopat si Cek-Cek sematigok muring do bohini halak. Ai molo suga sinuan suga madapotan. Molo bunga sinuan bunga maputihon. Asing do pakilala ni si Cek-Cek. Hodik di bagas rohana di pakatutu do na burju jalan na ringgas do si Jeremy. Ai laos huhut do magbagas hosomna elatna latena. Saipis do matana mida si Jeremy. Danguni rohana marinda si Jeremy di halomohon halak sahuta. Elat rohana molo gabe hata ni si Jeremy di patangi-tangi akadak danaki. Gabe sai naing pailau na si Jeremy di jolo ni halak donganna. Molo boy pasta pononna manian asa takas maila. Gabe sai didulu si Cek-Cek magbosik asa muku si Jeremy. Sai diisahi huhudi paliasias. Sai adong do atong tapok na dalan lau pailau si Jeremy. Hata nape sai risi. Tuani do sai dipatalu si Jeremy rohana. Songon dia pe dibayen si Cek-Cek paliason ibana. Sai ma hola mekna suping sabing. Di sadarian Kak Magdalan manasida meruduk di batang ini bidanga. Si Jeremy ma di jolo rapon si tahi di pudina si Cek-Cek. Labat atong Magdalan ay huhut sa di suku-suku ni si tahi palau ni porang di siatar. Lambar bias-bias majut ni rohan ni si Cek-Cek. Labat nai ho Magdalan. Disonggai si Cek-Cek. Huk songgot di jojago si Jeremy masai gogo. Sapat matong si Jeremy mada butuh binanga. Ianggo na sahalion atong malobi huma. Dang taktau si Jeremy bego horo hamurukna. Magarai daun matana tikinak kok tu batangi di serbing ujung topak si Cek-Cek. Roha, berani o mangalau.
Pito diopopi si Jack mah. Sip nama si Jeremy. Api ito dingo duhura hadirion na. Halak de baru na sida dihutai pangusi sabing do. Halak pagdugu do may solat maksatok kidisi. Nunga masal puho. Jadi si Jeremy mamanano muruk na. Hurut say magdogop-dogop ngadol na. Una magudak ku hatam. Molo adong gelokmu magtubuk mahida. Dang takon si Jack sopa ilaun si Jeremy songon manuk si telu-telu. Opat dakdanak nasing. Nunga pitok siding palabas inganan adik sol magtiju si Jack do si Jeremy. Agok bro na sida ikon saut man yan jalusi si Jeremy pangatupon ni si Jack. Ba, dua dadanak paggarang magtiju ay dang jibui berengon. Sengonon mai. Undang pola magtubuk. Ujung na dialusi si Jeremy mapasiding pangatuponi. Maksiadu pade mahita. Nina halakon hodo pade makatabel. Ba, makatabel. Dia tupho makatabel. Ha. Dipareke di si Jack masih Jeremy. Dohon maaka dongan na magahargak. Bohat matong. Apala di halobion di si Jack Kido si Jeremy naing mangalo. Paksay nama. Bah, dang diboto bayon nananisi si Jack makatabel. Dohon masih lomo mangisa pagalak-galakon. Di berkodo talutuk bulu adui. Ina si Jeremy mandok si Jack. Paula so dibege pangisa ni si lomo. Dituduh dopak beriba binanga. 20 meter hira-hira holangna. Ino, Mekel marhekek si Jack masai leas rohana. Apalagi tigor tupu dinai. Adong dope taluk nasing. Dibeko doi. Olo, ubereng. Dialusi si Jeremy. Mag 5 meter dope holang na tupu dini taluk pagjolo. Nah, ima katabel. Ditaba si Jack hut leseng panerbeng na topak nongan na nasing. Niang wahana gak uluna. Ibana do atong nomok sada yang go makatabe salelengon. Pidong na habang pe hia tipal di katabe di bana. Beta makatabel bedo hita sude. Sude mah hita dot maksiadu. Dibalos si Jeremy. Bah, tak hiap si Jack. Ganuk mah hita mamilik 5 batu. Taetong 3 hali boy makona siyan na limay. Isi na mujojot imana monang. Ibana mana monang. Nang pe pos ronis Jack ikon monang. Nang lomo rohana maksiadu makatabel. Lumobi los gabi si Jack misa diri tong pada hoton akan dakdanak nasing. Yanggo di rohana humatok maniat boy tubuk konon na baban di si Jeremy. Iadung pe anak ni laskar ho. Pito behau roha. Amang mudo laskar datuko. Unang pagtaduk naso tadukmu. Gabi onom halak manasida di topi ni bidang ai. Sudenu ngagade masih tiup katapel nabi. Disuruh sikcik man naopak dakdanaki. Pagjolo mak katapel. Satu na sudah ganup 5 batu. Olah 2 hali mahona. Sahalibe si tupal. Dohot si tahi. Nari. Tadi mah 2 halak. Si Jack dohot si Jeremy. Si Jeremy mah pagjolo disuruh si Jack. Hona malatak. Si Jack mamuse tokona. Maksurak maakadongan na. Ro ditulu halibe say hona dope. Kau patot petahe. Hona dope di ban si Jeremy. Masejut maruhani si Jack ay jago do hapi anak ni pangusion makatapel. Ubereng majolo olat di dia hajaga omu. Sret. HP. Los pilit maapala otik dikijang ditaluk-tuk. Jut ni roha dohot muruk nai. Jut ni roha dohot muruk nai mabayandang maksi hot pikan si Jack mandengger taluk tuki. Kabe pilit sa otik. Bah, nunga boyaw monang disukun si Jeremy mekel suping. Paite adong dope batu sadanari. Bereng saonari au pagjolo. Direpu si Jack tumagon molo pagjolo makatapel.
hape salah. Aidanga pala pakbudi bana ubay na pilit nakin, alana lajut do rohana gabe maurau pikiran na maningger. Baru na pakpudion pe gabe la batu na pakpudion pe gabe la mabal matong. Ba, jago do HP jermi. Pitok ni nasi lomo sian ias ni rohana. Marara bohi ni si cek di serbeng dopak si lomo. Molo di dok iba na si jermi jago, sarupa do ilala nama dok si cek dang adong bedi hadihana. Takas do talu si cek. Ai pilit 2 sian na 5 hari. HP ya si jermi 4 hari hona do sude. Kariada adong muse dope sadenari batu pelogna. Mailah si cek. Alai dang tak jalosa hata luodi. Lumobi di mana manengger dope si jermi lau makata pelsa halinari. Molo hona dope napak pudion. Takas maanon kebe si cek si talu. Alani dan di luas rohana be si jermi makata pelsa halinari. Diojakan magogo abagni si jermi na lalap manenggeri. Bah, lau so dia tu si cek do ahana masa HP kabi ibana sadiri do si galak. Magbabab madabu tu paguluan ni hogbo di pudin di batangi. Huroha naun ditagam si jermi do sakap ni si cek-ceki. Di pausing ibana abarana sautik. Ti haison nanget tangan ni si cek mangalegoton koko ni si cek na mangkocari. Dungi di haiton pak na tupak ni si cek laus gabe si cek do atau tukak tu paguluan ni hogboi. Ba nabarani do ho tu au. Masai muruk si cek hurut hehe se gaboi. Pamatang na buhina godi uluna tahe maksap gabo. Tagoga muse rumang ni pamatang na di gabo paguluan ni. Bau na pe angir, maribak tu gabo ni hauma. Siapul nasanga mekel maridasa songgot ma makokom di bolang si cek. Humagojog ma si cek nakok tu batangi. Di golom ticuhna. Alai laso adong do pe biar ni si jermi. Rade do pa ibaon si cek. Akadongan na dakdana kipe atong dohot ma pa imaon hurut maglubuk tarotok na sida. Ba ikon saut ma HP maktubuk ma si cek do si jermi. HP songgot ma tagbege suara ni si labok maggoga sian dolok. Ai si lapok do disuruh cek magjaga satoken di pusu ni doloki. Timus! Adong timus diadui! Ina si labok hiram mangakuk ala biar na hurut dituduh dopak pudi ni doloki. Terhiap masude. Dungi rap maglojong matu dolok. Toho matutu. Tarida matibus masai hapal magbirong sian hobbar huta. Bolada! Ina si cek akadot makusip. Bapido mahuta. Beta makati mahita. Nunga tangis si manga pul hata huton. Ai pagbiag do bayong. Tu dia mahita. Ina situpal dang hurang biag na. Paite jolo. Hingga timus di jabu ni hatutungat do huida. Disugbus jermi mangorob biag ni akadak danaki. Jolo hupatakas ma. Unang pituk jibolangon sa hutan non mabiag di bekamu. Dorama tutung. Dito sejek muse laom pamenak-menak lomos na sa diri. Hurut dia isut gabo sian bohina. Olo do itutu. Alai olo do bola dan manu tinggi jabu songon na masa di hutan nami. Ido bay nagko patakas o tusi. Di balos jermi. Ba unang lau tusi. Moloto hodo ibolada mati buti maho di bodilan na disi. Ti paingo si cek. Mago jit ni rohana di bay biarna. Tumagon mahita magdojong tu huta. Jala tapaboa na masaon. Padiar ma akada tua-tuan don pahatuson. Bukas mangusi manang songo dia. Ido tahe mulak mahita atop. Atik tohoi bulada. Pitok satolop do siapul tu padapok ni si cek. Dakdanak nasik pe suang songoni ma. Nunga gatal be pak na pitok naing magkati mulak. Unang humagojok kedan huilala yang go timusi.
dang tagida sirkuta. Namarag no aing hala disi. Balisaon pay mabarita sa kita. Dohot ma sa halak manongan diaw patakaso tusi sa halak mula tu huta jala pabua ma nalao hami mamareso bona ni timusi. Na asing mura be tu pos jaga songonima ni si Jerby takas. Maniko garang jala tongam bege on suara ni si Jerby. Pamereng na pe ujom. Danga dong barani masyatapan tu ibana. Uduk manang dialiton manaili dopak na asing. Mabiyak sotung songgot dipilih si Jeremy gabe dongan na mandapoton huta na maktimusi. Maglangan bebo hina, magsalaon golam-golamon. Ba, ilaskak dak danak do hita. Buasa gabi akka hitik songoni. Danga dong guna dibiak. Merdeka! Merdeka! Terbege maralus alai nangit. Ba, orang takas. Merdeka! Merdeka! Ujungna olon na sina magogo suara manggorahon alai tong do huhut hitir-hitir. Suara ni cik-cik pe banggor di pangan takot na. Nunga siya naking si mga punay tangis. Ala ni ima, gay ibana dipilis Jeremy maglojong tuhuta, pabuwa na lao do piakadakdana patakason aha na masa. Unang pito humarepok di huta. To humatong, hira na dilelebegu masyapon may kati sa gogo ni gogo na tuhuta. Saunari, isi masalak siya kamu mandongan yaw, isuko si Jeremy. Nangit do suara na dungi dang mandudukuar. Alai songa na disoro gonggong madihila si cek ay dopa iba na panerbeng ni si Jeremy. Sip sude, tanga dong mga lusi. Ise na gumarang siya kamu na 5. Paglu diyaw na so uboto biar. Ba nagumarang nangadong niyan mga lusi. Alay dihila si cek do naguwag na makuling di bagasan ko ni akadong anay. Ise bewa na gumarang siya si Jek. Gabi sa mga rutay madilala puso-puso na maari araping siya tapu na. At unang maila nung nga mga guimba na masidalian. Unang aw dilagay no kumaaw anon molo lao to si Jek. Si Jek nagarang do dia dahalak nang adong biar na manipak biyang na muring pe barani do. Suadong biar na majaki bona ni suotul ni kapala hapong sa hatupu sundi daka patibo. Luhut do hal sa utama boto si cek dagu marang siya sude dak danak. Habe saunari to pumitop garang na. Maksalaon boina songon hapas. Golamon. Lumobi laos tangap musik udah benget nang mati di tempat buleda. Ba, alusi amu au. Ise do gumarang siya kamu. Dia tu si Jeremy muse. Unang maleleku. Beta. ICB yang goso si Jek. Sude dak danaki manaili do pa si Jek. Bola do naing perek ilu ni si Jek ala ni biagna. Beta ma Jek. Nina si Jeremy ma ujung na. Hui lala satolop do akadongan molo ho dong aku. Saya mai. Dang adong besi dalian di si Jek macua. Nunga sude mata mamereng do pa ibana. Datung tahun be ila molo juba on dope. Gay manguduk masih cek. Magulmit idaun agu-aguna mambuduk biagna. Hatok ma payas gabuni pamatang mi. Asa buhat ita. Akadongan asing mula matupos jaga nabe. Paharop. Songoni madakdanaki maglojong marabugan tupos jaga nabe. Mijug masih cek tu binanga. Dilonok kon masatokin payas gabui. Huhut masih Jeremy say mangoray asa di pahatop. Ay nungalam hapal timusi. Sao masih cek do si Jeremy bohat maglojong do pak bona ni timusi. Diok si Jeremy bambulus harangan mak. Dumau tahe makaliang arikotoi unang patak tagida nasida na dua maglojongi di barian. Mabiar jala bakol do pe rohani si cek ala ni hatok
Kabi hatok matong sude gogona. Kabi hatok matong suda gogona. Satu kindope dunga mahosa-hosa habe ia si Jermi dunga dau mana di konibana. Sanga do di pasigang uscek pikan asa magiluk magbalik laka laos mulak. Alai tahi alana ahamado honon ni halak sahuta tuawan non. Pagluk-luk pagbiar manusia talu-talu magadapo si Jermi. Ba tung sojadi songoni di bagasohana sip-sip lam di pakhatutuma dang halak-halak hape si Jermi. Dang jom masih toko-toko ay sumarin garangna. Tuk dadak naso halo puad do. Tengok musim masih cek-cek tu udah menget na barani mangalo bulada nang pe kona pal hosak pok na. Suman magarang na tu si Jermion. Molau ba. Waduh gairon ni mado si talu babalosan hamati ni amang udana. HP suara ni si Jermi manggora merdeka. Semulak-ulak do mangiyak di pinggulna. Soluk muse hata ni siamongna na madok masa rekod do na merdekai. Alai dang si muka-muka dauk ke merdekaan ni. Dang songko muka ni mamuti sotul poglak di kepala hapung. Jala dang tuat sabing sian bukulan ni sopo. Alai ikon sogo ondo ke merdekaan ni sian gonggoman ni pajaja. Dungi partahatonoton mamuse maghiti habagalion songonan di si Jermi. Gumeleng do pamatang di si Jermi sianau saru pamangalang hidahan do puasa talu garaku di si cek-cek mahabiaron na sa diri masetikos tahe di dok ni si Jermi ndang adong guna ni biar mulak mato dinis cek-cek mulak hagarangon na hingga dapat gogonai baru magadda-gadda di lakau mapatna magdojo mangadu si Jermi. HP si Jermi pe lunga magadian hut pai mas cek-cek di togu haruda burun. Leleng maho dina si Jermi. Ba tak suga patunakin magabu si cek-cek. Di sido pe suga nai dia ubereng. Nunga upat beta talojong imamuse. Gak mamuse na dua dakdanaki baglojong. Nunga mariak dua batu. Dalam takas mati musi hapal magtipul-tipul. Dalam jonok tak bege musi suara maglutus-lutus masih gogo. Amangoy, dang salah bei, nungai ko buladai. Laos mupat musi harangaun ni si cek-cek. Mate mahita. Soma pak ni si cek-cek mangalaka. Hir hodok tu pahean na. Magdomu tuna marai dope sian na magabo naking maselangat i daun bohina nang naing manian di tun mulak. Alai hurut ma sailongang ibana maginda si Jermi naso adong biar nai nanggo sautik. Hatok ma satu kinari saat maita astaida aha na masa disi ina si Jermi. Bah ai naso mabia ho ditebak ujungna dang taktabunio si cek-cek belomos ni rohana. Tak nanak do hita nang auri dai buladaan anon manang isi hita. Molotung tak takut tadok ma dadak sian hutan asing mangali hobu mago. Pito ditebak sopo lama padukun. Na behado ho. Mabia ko mate. Saguri tu hatta do mamili ise naing mate madang mangurus sadarion. Dohot maksikot. Dang saguri bulada. Makoko mamuse si cek-cek. Tung soheado pe jupang nadak danak songo si Jermi garang na. HP ia si cek-cek ulang makata pel biang. Do mangopopi akadongan na dak danak do garang. Dohot manak ko mangga. Dang adong besi dalian pasiding panogion ni si Jermi. Ikot terus nama ibana manghiuton si Jermi. Majono hibona ni timus do suara na maglutus-lutus hingga suara ni bodil na lam gawi. Saunari tading 100 meter nama holang na takas ma atong dari daja budia langapi.
abina magjibuk-jibuk tibuk. Tapajonok sautik na rejek-rejek. Songon hogbo maghahir jala magsungil-sungil igungna. Terus masjek-jek payuk-iyuk si Jeremy. Hurut sai akabukbak tarotokna. Saat mana sida di bahal ni hutai. Taria masa ada jabu na hatutungan. Halak pe kalepoton ma. Huma rojong malojong tuson. Mampuan aik dieber mengabati unang rarat abi itu hobber jabu. Adong sakaboda bulu di pudi jabui. Laos dohot mai matutung. Maruang jala luaron do di bagasan ruas ni burui. Molo matutung maglutus-tutus maruas ni bului sumantu namak porang. Nah, nunga takas dangadong bulat dadison. Dangadong tebaka sebudil. Na semi mahosa gajang. Sikik peatong sadema ala nilojana diabus adorana. Gumanggang rohana. Alai masai maila maibana maingok biarna na maglobi-lobi naking. Beta tak rupi nasida ni nasi cek-cek balik sama nogihon. Unang pola dialusi si Jeremy. Ikut hatop do hitam mulak asa tumibu pabaon na masa untuk huta. Nunga lomo sanuain sahuta paimaon bagita sakita. Ba ido tutu mekel si cek-cek. Lamdongang ibana magdida si Jeremy. Ra songonon ma nasai di podat amang di cek-cek. Bisuk magpikir radot mangula. On ma mabain masih matobang idaw si Jeremy lumobi siya numugna. Lao mulak dang pola maghaliang be siyan harangan. Mamostang dalan sabing masyad balian. Huhut say maglojong di pudi, boi ma di pamana si Cek-Cek paglojong si Jeremy. Dua sapat ni si Jeremy magniang do, alai masay sigop. Hisa cala hatop marikat. Hirana habang do ibana dikicang ni gadu-gadu. Irana habang do ibana dikicang di gadu-gadui. Di pos jaga dope ganup akadongan na pai mau bagita. Sada di pos pagduru nunga songon haba-haba hosa ni Cek-Cek do si Jeremy. Disuruh si Jeremy mah sahalak marikat tu pos na mangihut asa di patolas tona tu huta unang tahutot benasida ala niti musi. Paboa ma dang adong robolada. Cabu do hobona ni bulu do hatutungan. Ni nasi Cek-Cek patakas sontona ni si Jeremy. Au malau pitong magtudo si tupal. Asa los mangan daw. Tunga masay maleaw. Iyang go na mga ninian tung sohea honomok dua. Sude do hitamale. Lomaho pangidom andon asa adong manago si panganon di hami. Palos ni si Cek-Cek. Sabotulna masih arop do ni si Cek-Cek asa iban sa diri niya mabuan bagitay sa hatuta. Asa idaon na sa diri halak sa huta takhatotong mabegi habareno na sida na dua. Alai tumagod do di hilala si Jeremy manggulong paulak hosa danat nasing do disuruh tu huta. Gabe ditabu ni Cek-Cek mas gabe ditabu ni si Cek-Cek sabing nama arop ni rohanai. Beta tudolokan mahita ni nasi Jeremy manogion si Cek-Cek. Disi mahita manggulon hut pai maidahan set huta. Akadongan na asing takhatotong magjaga-jaga di ganup pos na sida. Jolomijung mas Cek-Cek satu kintu binanga lalu payas tading-tading digabuni pamatang na. Nakin dang sang apala sikop di payas ibana. Dohot masih Jeremy tuak las diurupi masih Cek-Cek payas kapbui. Nunga maul payason ay sanga mahiyang kapbui. Madek-dek hati-hati ni si Cek-Cek makilala habuk juondot hasarepon ni si Jeremy pola dohot ibana payas kapbui. Tukoni nakok mana sida na dua tu dolok. Mago masu de kijang ni rohani si Cek-Cek. Pitop elat ni rohana. Di kijang ni langit adong dope hapi langit. Saat di dolok di papeak na sida magalpang mangulon di togu hau di doloki. Huhut ma
Sai manukun ni si cek asalam takas dianta daun na si Jeremy ale-alena na ibarui. Toho matong. Nuaing pe asa di botol si cek manang isi do si Jeremy. Tukon bukas sian siatar maringanan masih Jeremy sa keluarga di hutan ni opung na marasam sabatu lobi maholang na tu si kopulon tarutung. Ro di 2 minggu di si dang adong na boto laskar pejuang do amani si Jeremy. Saya di diori bulad da do pe amang ni si Jeremy ala gigir manuk bubolad da di siatar. Dau donian inganan nasida sian pasikolan his dohot mulo alai sai olo do si Jeremy mangadangi do pagi sada ari takberingiba na madua dana da di bolada makata sileban patua ton dirina tua kadak dana pahuta di jolo ni asrama perjabuan ni bolada sai di palias lias ma akadak danaki pakai hata sileban nasonya tusan mata nape di pabodi pabiar hon gariada di pasap tahe sahalak dak danaki di panot notis Jeremy mai alai holan ala barani masih hohot manatap mata ni sahalak anak ni boladei di berbali nasida masih Jeremy. Nang piadul ubolom pamatang ni anak boladai sebetulnya nunga mabiar si Jeremy mangalosa. Nah saya diingot do hata ni among na adorang baru saat do penasida sian siatar aso jadi alo onna anak ni bolada. Kabe di jalo sabing nama papai ni anak boladai lomo na mama babali. Asit dia si Jeremy aleu masih do pidi rohana maksogot nai sip sian huna hulip dikata pe si Jeremy masada sian anak ni boladai. Tua ni do tanggung na hona aidang hum rohana makona yuluna. Ape tong do habotuan nasi Jeremy makata pe. Didiori saudadu masih Jeremy. Jala los saboton maanggolas karena bukas yang siatak do among di si Jeremy. Tiba diok bulat da do HP pejuang od di siatar jala ido ala na ubahin na diorai si Jeremy mangalo anak ni bulat da. Poha bainon bukas mbak musina sida mapokus sian hutai unang sanga ditakop. Ditutung bulat da jabu inganan nasida suang songoni magpiga jabu di hutai. Bukas mandang akadongan sahuta tuhuta na deba. Mulu di siau dohot au nian makata apil anak ni boladai. Uluna dohona bainokku nasi cek mohok hati-hati nama pege. Meka suping do si Jeremy ubege ne yang ni hata ni cek. Dikebus cek do song na mangata apil biang alai tahe mugado iyang goholan hata. Dang matutung pamangan mato api. Jinama kukung ni gau pagolang. Luhut do tuk to hono ni musung alidada sude tuk bahenon ni tangan. Bea do didok among mutuho. Muruk do dang muruk nian didok among ikon misir do bainota bolada sian pangagoi sian Indonesiaun. Nah hinoso ni damang. Buasa ikon humagojok songoni. Ikon magbisuk do. Talu do nagogo di nina di bain bisuk. Asiroa magdida dong asauta kabe dohot mangai pabainan ni boladai. Tak hato tong mas cek mengingani mananginangi hatorangan ni si Jeremy. Balga rohana mangain ale-ale nasongoni garang na. Inaruan ni si cek makata apel anak ni bolada da perjuangan dorangi pir hau sipuk hau eat medat ima didok amang. Diuditi si Jeremy. Dang boy ala gogo ala mohop ni hati-hati. Ikon manat do una sai holang burudok pola do pogludo magbisok patalu roha pai marotiki nasuman bapalos. Nah songoni ma dinopung ma. Nunga sai Somalia na au pagagak ulu patu gijang roha. HP gabe manuk si talu matu si Jeremy. Pajago-jago na tongopung hihi dipake kere si Yudi. Di dia si Jeremy saunari opung di suku sia-sia dak sabar. Magosa gajang maupung. Dungi jalusi manangget. Botoon mi magsokot. Saunari ola ni ima jolo.
Saunari maupung ni nasi batara. Hush! Beren jolo jom marui nunga lobi 10 menit. Dunga dapat tikin na murum. Suluk inang paingoton. Dan terjua danak na tolui biatong. Maksori-sori matu kamar mandi basuap, babasuh tangan dang pat. Dungi masuk matu birut, dang pitok moi murum si batara do sia-sian. Masa tangoton do pestu si Jermi, ali-ali niopung nasida i. Sapu tonga bogin pe asa nok mata nasida.